Ai begulai enggau aku Malala ba Berita Viral semina ba ruai rumah panjai kitai. Nyadi sekali tu ba Berita Viral sekali tu aku deka mai kita berandau ke pasal Covid 19. Nyadi udah tu lagi aku deka interview siku kaban aku ti kena rambit penyakit Covid 19. Kebuah kitai ngaga interview tu lagi awakka kitai nemu mekenika penyakit tu tau datai ngerampit ngagai iya. Orang nya mekenika chara iya nemu diri empu nan sigi positif Covid 19. Orang nya tadi kitai mega deka ninga penerang ari iya chara sida iya dikuarantin orang. Baka ke diatu kitai meda nan sigi chukup balat penyakit Covid 19 udah datai ngerekai ngagai menua kitai di Sarawak ditu. Nganti kitai meda statistik sehari tu 22 ari bulan satu taun 2021 uhh penyakit kubit tu udah datai ba Sibu, Miri, Kuching, Kenawit, Sri Aman, Lubok Antu, Subis enggau Bintulu. Ari nya kitai mesti ka bejaga dinga ka randau aku enggau kaban aku awakka kitai nemu nyaga diri empu sebedau ti nya datai ngagai kitai. Berita viral sekali tu iya nya Covid 19. Ok nyadi aku meri terima kasih ngagai siku kaban aku uhh nyadi kaban aku tu bisi kena uhh rampit sakit covid uhh covid 19 siti penyakit ti benung ngerekai di serata dunya baka ke sekali tu baka ke taun tu taun 2021 ari taun nyin kemari. Nyadi aku meda penyakit tu chukup balat ok nya sampai ba menua kitai. Tuju kitai ke berandau tu awakka kitai semua nemu uhh baka ni ke chara penyakit tu tau berampit orang nya baka ni chara kitai uhh enti kitai udah kena penyakit tu baka ni ke chara kitai uhh nemu uhh penyakit nya tadi bisi ba kitai orang nya tadi kitai uhh mega ka nanya kaban ku tu lagi baka ni ke chara sida iya. Ngubat penyakit tu berubat ok diatur orang maya sida iya di kuarantin. Ok nyadi keterubah kitai ke nanya kaban ku tu uhh bekeni ke chara nuan tau bulih utai tu sebab mengkeni chara nemu nuan tegal nama mengkeni ku bisi bejalai betemu enggau orang ka mengkeni. Emm nyadi sebedau nya sama lemai ngagai kita ke bisi ninga tu uhh nyadi aku aku kena tu suba. Baka tu iya laban munyi ke aku sebedau tu laban pengawa aku tu endang sigi pengawa ba luar kin kia betemu enggau orang ngabas orang gawa jadi pejalai aku sebedau aku kena suba aku bisi enggau orang aaa kursus enggau nya bisi nulung niki ngagai opis opis perintah meh laban ke ngadu tender semua sereta ngabas bala fokus aku kadang-kadang enggau bala orang makai bai orang ngirup semua jadi. Enda nemu dini pun nya aku bulih laban kelu mayuh orang ditemu aku deh betemu enggau aku. Nya nya meh pemedih iya hari ni kitai kitai bulih penyakit tu enda temu suba ti baka orang ke kluster pasai muni ke orang nya nyamai kitai orang kluster pasai ku jadi engku tu pedih engku tu siku kai nama laban enda temu hari ni tanya puncha iya. Au. Nyadi kitai meda yen tadi penyakit tu enda temu dini endur dek bulih iya. Uhh utai nya tadi ditemu maya ditemu ba kedai tauka ba ofis enda temu dini ne pia. Uhh nyadi nya nya meh utai ke ka ditemu kitai bala mayuh diatu kitai tu tadi uhh mesti ka bejaga laban penyakit tu enda temu sapa orang ke mai iya ne pia. Ya betul betul cikgu betul. Au nyadi utai nya nya siti jaku pesan ngagai semua bala peninga ti bisi ninga randau tua baka ke lemai tu. Sida iya mesti ka bejaga ari utai tu ke nyadi, ari utai ke berampit laban kitai enda meda sapa orang ke mai, sapa enggau uhh orang ke sakit tu tadi enda temu ne pia neh. Ya betul betul cikgu. Okey. Uhh udah nya tadi aku ka nanya nuan, uhh kati ke nuan tau nemu diri empu bisi kena sakit tu suba keterubah nuan ngasai iya? Ya, ya betul suba cikgu. Keterubah aku aku enda nemu diri empu kena. Laban nya meh uhh bisi bisi kira dua tiga hari sebedau aku ngasai ke perubahan bisi ba tubuh aku empu deh laban kitai empu nemu ke ni standard uhh kesihatan tubuh kitai empu. Ke ni kitai nama nya asai tubuh kitai empu nemu kitai baka ni sihat enggau enda ne chukup. Ya ya. Ya ya. Jadi bisi dua dua hari ke tiga hari sebedau nya aku bisi dinner enggau bala kaban ku. Jadi aku bisi makai undang. Uhh. Laban aku tu terindang allergic undang. Udah udah aku ninga semua nya dua tiga hari takir dah nya. Nyu udah nya asai lidah aku asai lidah aku mulut apa nama nya ti pemakai semua. Nyu ndai udah empa ja nyu tu bisa asai. Au nya siti simptom iya lah. Utai ke dempa siti ari simptom kitai ke nemu kitai kena sakit covid tu utai ke dempa kitai nan tu bisi asai ne pia. Ya betul betul. Udah nya udah nya lebuh maya lemai hari nya laban aku tinduk sigi bisi ngena ikon. Nya nyilu asai isi cikgu enda kala asai tu. Kati ko tapi enda aku nemu aku tu bisi sakit semua tapi tapi sebedau nya aku sigi enda ngudah Risah ke bala anak bini ku aku lah laban laban pengawa aku tu menyek aku terindang di luar aja tau redah enggau orang umum. Jadi sida iya asuh ku ba bilik diri aku bilik kediri laban nya lain ta asai asai deh. Au au au. Hmm. Peda aku asai aku ngilu asai isi aku oh lain asai asai isi tu aku nya ari siti nya aku terus swab test meh aku dah nya. Ngagai siti hospital nya lah hospital luar. Au nya ari nya utai ke dasai nuan laban mayuh orang enda nemu mekeni Penyakit nya nama nya diasai ba tubuh kitai. Satu, kitai enda entu nyamai ka makai, enda entu ka makai laban nadai asai utai dempa ne pia. Kedua, kitai nyilu-nyilu isi. Renga meh demam, demam, renga ku nuh orang. Renga sigi bisi renga sigu renga nya. Tapi bala kaban ku enggau aku ditu kadang-kadang bisi ga sida iya nadai mengalami simptom nya. Sida iya madah sida renga enggau siap angat aja udah nya gerai. Oh pia. Bisi batuk-batuk ga simptom penyakit tu iya resai ba dek ba tubuh dek ka ko? Iya engku bisi batuk tapi baka segala batuk sama keterusan lah cikgu kadang dua tiga kali jadi batuk. Oh. Udah nya gatal-gatal rekung mimit ja peda gerai. Oh. Nya nya. Nama Enda baka batuk enda baka enda baka sakit batuk kitai ngena batuk endang batuk-batuk aja enda baka nya. Ah ukai baka nya agi neh. Au. Au. Ah nama pemedis ah asai ba tubuh nuan ke bukai kelimpah ari baka enda entu nyamai ka makai orang nya tadi ngilu-ngilu renga. Pala iya pala ka tengut cikgu nya lembau sesi kitai. Oh pala bisi pedis ga neh. Ah bisi tetengut asai pala kitai pedis. Ni maya iya pedis pala enda ngira maya lah pagi lemai malam. Ya ya enda ngira maya ukai dua chelap cikgu ti banu chelap si ka senya iya ka ka datai pagi iya ti di chelap. Oh pia neh. Oh enti di ba nya ba baka di peluh panas semua nyu keru ke nadai iya. Iya ngenti ba chelap enta iya ka aktif nyerang kitai ngasuh kitai pedis neh pia. Ah iya ba aku lah cikgu nemu barang bukai ti ba aku iya baka nya laban diatu kan musim musim ujan. Ya ya. Ah berasai amat iya da bisi di di bangku nyu maya aku maya hari chelap nya nyu berasai iya kan nyilu asai. Au au au. Hmm. Mula kena suba. Au. Eh nya sekeda ari simptom tauka utai ke diasai ba tubuh nuan maya terubah nuan kena covid tu lah. Awak ke orang bukai nemu deh. Kita tua tu bekunsi penemu tua tu. Bekunsi penemu ngagai orang bukai awak ku orang nemu laban penyakit tu tadi nyu peda aku nyu balat meh nyekai di semua serata menua Sarawak deh. Nyadi kitai tu Ya, sama betul, deka betul. info bekunsi ngagai orang awak ke sida itu tadi nemu nama utai patut digaga. Okey udah nya berapa hari nuan renga-renga nanya meh isi nuan terus bechik meh keni ko cerita. Uh, dalam dua hari aku nanya mai isi aku terus bechik lah laban bandur kami tu nyu Balak kes tu nyadi nya cikgu nya meh munyi ku aku udah nyaga pengelikun bala anak bini meh tadi nya aku terus ngicik diri empu nya meh nganyung diri enda ku ngicik nya. Nya ku nemu ku ke positif ba orang terus terus call ku lemai nya dah. Oh nuan nuan cik pagi nuan boleh result lemai? Malam. Malam. Malam call tau. Oh jam 4 ga sida iya. Uh, tempat laban nya dia luar deh cikgu, dia swasta empu. Oh, nuan uh, ngagai klinik swasta. Oh, erti uh. tadi kita nanti ke nemu dari empu sakit kena oleh cek ngagai klinik uh, perintah atau ke klinik swasta. Nah pia ya? Ya, bela ulih, bela ulih. Laban bisi panel klinik empu ulih ke ulih nul kita becek ke meh swab test untuk COVID tu. Paling mana lah nanti kita bisi ngasai ke simptom-simptom berkenyak terus becek jangan takut dah cikgu. Au au au. Kati nganti kitai ngagai klinik perintah bisi bayar dah kini atau ke klinik swasta bisi bayar awak ku orang nemu, orang bukai nemu. Au klinik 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 perintah sigi enda bayar laban iya lah ditanggung oleh perintah sepenuhnya tapi enti swasta tu baka engku lama 380 lah sekali nya swab test nya. Au au mar diri ga neh. Ya mar diri tapi di nemu result jampat lah. Au Nya au. ke ti positif ke negatif sigi padah sida tapi enti ke ba hospital Perintah tu. Sida aku neka call enti dek negatif alai positif semua. Au udah udah nya uh, nuan uh, ditemu positif tadi tang sebedau nya dalam berapa hari maya nuan nentu gerai nya tadi nuan sigi nentu begulai enggau bini anak betul ne pia? Sigi enda dah sigi laban munyi ku aku ku boleh ngasai dah tubuh aku nyelai lain asai dah cikgu nya aku nemu. Au, Reti utai nya udah serap tu nya, udah serap bisi ba tubuh aku. Au, nyadi uhh jaku kitai jaku lalau kitai ngagai bala bukai sema kita bisi ngasai-ngasai enda nyamai isi uhh sebedau kita datai ngagai uhh swab test enti tadi anang begulai enggau bini anak anang semiak sida iya pia ne pia ne. Ya. Laban kitai enda nemu. Kira begena meh cikgu laban kitai enda nemu eh. Ya. Laban kitai enda nemu deh baka munyi ku aku tadi enti deh ngasai pengawa deh selalu betemu orang ti luar ari pasar semua enti ulih elakkan sentuhan.